pobl fedrwch chi drystio yn fwy na neb ydy eich rhieni. Ond pan o'n i'n rhyw 8 oed, mi ddath y syrcas i'r dre, a mi ddudodd yn had wrtho i fod 'na fwnci 'di mynd ar goll yn y coed, ac y byddai'n syniad da mynd i chwilio am Michael y mwnci bach efo banana. Os oedd Richard Dimbleby 'di llwyddo i dwyllo efo'i spaghetti yn tyfu ar goed, mi lwyddodd cyflwynwyr Rangelaeth, Barchus, Ddifrycheilyn Radio Cymru hefyd. O bron mae'n pwysau meddwl bod ni'n sôn am dwyll yna mewn lle o ddoliad, ond dyna ddaru ni twyllo rhai oedd yn gwrando ar Radio Cymru wrth gwrs yna, drwy ddweud fod caneuon ffydd angen i olygu achos i fod o yn rhy drwm ac yn rhy drwchus yna. Oedden ni'n deud pethau fel, wel, mae pawb yn gwybod calon lan yn llawn daioni, felly nawn ni lichio hon allan, a pobl yn mynd yn bonkers. Oedd pobl yn credu go iawn, lle? Gorau un oedd dynas, oedden ni wedi threfnu eto, yn ffonio mewn i ddeud diolch yn fawr iawn, achos fod gwaith i gŵr i fel Saer wedi treblu oherwydd fod cyfelyddion y capeli yn ffonio i gŵr i fyny ac yn gofyn, plis newch chi wneud silff yn fwy ar y piano i ddal y caneuon ffydd mawr treo yma. Wel, be fedrai ddeud, ond amen i hynna. Sôn am bobl barchus, be am foduron parchus? A dyn nhw'n dod lot mwy parchus na'r BMW, ond ma'n nhw'n waith na neb ar ddiwrnod ffwl Ebrill. Pwy sy'n meddwl? Yn y byd ni ohoni, mae pobl yn gwerthu copies o bethau. Ac fe gyda'n BMW sefyddoli bod yna joc i gael fel hyn. A be'n eithon nhw, mae bathodyn BMW yn las gwyn, glas gwyn, cilch gyda 4 cwarter. So benderfynon nhw i ddod mas a gweud bod na lot o BMWs ar yr hewl wedi cael copïau o nhw, megyrau go iawn. A ta'r bathodyn iawn oedd gwyn, glas gwyn. Wel, wrth gwrs, hwnnw oedd y bathodyn anghywir. So oedd pob BMW nawr yn gopis o'r car gwreiddiol. Ac wrth gwrs, oedd pawb i jaco i ceir a sefyddoli, mae'n fi gopi a mynd i BMW gwyno. A wrth gwrs, ffwl Ebrill oedd e. 1985 oedd hi, a fe benderfynon ni bod y Steddfod yn mynd i America 1991. Gawson ni ID Thomas yn America, gawson ni rai o bobl mawr y genedl, David Ellis Thomas ac bobl eraill, yn dweud bod hwn yn mynd i fod yn syniad da. Ddod â bach o razamataz i'r Steddfod Genedlaethol. Un o'r pethau rwy'n gofio ydy bod ID Thomas yn dweud mae General Motors yn mynd i roi'r gader, Coca-Cola yn mynd i roi'r goron, a chi'n gwybod pwy yn mynd i fod yn llywydd y dydd ar y dydd Iau? Neb llai na'r arlywydd o Reagan ei hun. Un aelod o Gymdeithas yr Iaith, cadeirydd Cymdeithas yr Iaith, yn dweud y bydde yna protestiadau mhoban, oedd rhaid stopo hwn ar bob cyfri. Rai eraill yn gweud y bydde yna losgi tai a pob math o bethau. Wel, oedd y peth yn anhygoel. Doedd criw Sain Abertawe fawr gwell chwaith. Be ddigwyddodd, o'n i'n benedd Sain Abertawe ar y pryd, ac o'n i'n cyflogi cyflwynydd bach newydd ifanc, a John Sachs oedd enw fo. Beth oedd John yn neud yn y rhaglen yna, oedd gwahodd pobl i ffonio i'w perthnasau wedi symud o gartrefi Australia, America, a hwnnw braidd yn sicli weithiau, so syniad gyswn ni i hwn fynd o'i le. Felly perswadio merch ei ffrind i ddod i mewn i ffonio i Ewythr, oedd wedi diflannu i fynd i Singapore, a dyma bigo'r ffôn i fyny. A dweud, Uncle Bob, I'm Helen, I'm your friend's daughter. Oh, I'm so glad to see you. I had to leave a parcel with her in a hole in a tree in a park, by a lake, by a hospital. Oh, Singleton Park. Mae John dyn nhw. Do you understand? You're live on the radio. Tan y sydyn reit yn ei cael y galwadau yma, o'na giwia o geir a phobl yn tyrru'r mewn i'r parc y fan hyn.